Ndiamuno edietariane Alice Manoti umwaziri w'oburemi obutugi n'oburimi Nyamira County. Enyama ningebwenerete konyenyerwa ase licensed facilities entubwate ebichinchio ao bire licensed na public health na veterinary no enyama ebwenerete konyenyerwa. Nyama endio nzira nyarekane nga konyenyerwa erenka singinjo yemeyega ao na matanga ebe nemeyega etakire yaba inspected, lakini eto discourage nduru kwa laumo nenyamenya nyarunka namo okoira enyenyeru ese kichinjio no nyene keroga nitinya masenka nyamende yonzira tokige ko ba transported ni bwenderete yatwali certificate of transit ekoro kinga yese yarunja ba inspected and nera allowed ko transport wa igo kora rondo kugate nyama ko transport enene inyinge igo anya tabwate certificate of transit ko se meet inspector eyunige bwenderete ko report to just authorities to tebe na baskari was public health egere action yebe taken chi butchery chance pi echibwenete kutwale nyama yakiro muuli na ba inspector ba benyama igekero kugenda kugura nyama nabo gutaka korore umuuli oyo aba inspector babegeta senyama na nyamende yonzira doke ko transported nero neta kimutwara umuuli oyo nyete bwatia binte bibere umuuli na certificate of transit eye korokwa enyama etatakeiri etakere ko report etugutwe asobwango twa imokiria atua yokolikera chi institution chonsipi chibene cyanya gitali ne chia chisukuru na andonsi asenya meko ekogorwa nyamende yonzera abege koirwororo yaba nebwate a certificate of transit na ende nebwate umuuli nganere inspected igo naba ofisa babekirwa na high alert ba veterinary na public health bagende bwangu asobwangu ase ebituo awa which center cheito kororanga na endo ndinale gosora alengere gotwali nyameka biriri anyole tuboro toko tebye public botambe nyamende yonse suspicious ya reportu engombe talinga kaya arwalire nganige konyenyu bwangu eike gokonywa gochese buche ekinege ndeke bemono kabisa nonye twagani lichibese kinege ndeke bemono kabisa nonye ya arwalire no burwaire bwa no burwaire una bobra chiko tolinto abanyene karo twayerire igo nyamende yonsi etakeire konyenyu kurwa se ngombere buya ekabya irugwese bituo biribyo konyenya ngokora bali antemortem no koligere linya engombere moyo usembulire moyo waroranga nkorore kanire kuni yerwalite nyige korora kana mune yerwalite teikonyenya igolende abantu baito no muroche nganya engombere walite usomunya mondo wensi yerwalite etakeire konyenya ndiamono tobwaterane ase kulinda public health meat hygiene asoko report nyamende yonze suspicious asoko roranga chinyama chonsi pi chanyanya irwase ebituo biribire licenses nabali abaoni abenchinyama bonse pi chibuche bono igakero gochikonyo bwate nyama etabwate umuuli osetanyu etaruete se kituo kerikere license osobugolete nyama etabwate certificate nige ko ba condemned at your cost naende ebuchery ya esiekwe unabona eri ya migingo nigo yasiekwa tetakiri konyo keigwire omonyane nigakori unabaskari gabone to arrested. It is a criminal case.